M bɔrimi ni ya ni ti ʒi tam shɛli maa, n nya yɛm nyɛ nyɛvili. Naawuni zuɣu, a nya bia maa yi bi labina, yɛn taala 24 hours. A nya bia maa ŋun lee bi labina, m mina ni ti tuhi taba. Buɣili chɛ ka yɛlli paagi ninsala. O bi kumdi so yuli ka kumdila Naawuni yuli, ka yɛlli paagi so ka ŋun zaŋ ti jɛlla buɣili. O tamya ni Naawuni nyɛ chɛmpaŋ naa. Yɛtɔɣa ni tibisi ŋ-ŋɔ, ka nyin ti ku gbaai yɛlli chɔɣima tam ŋ-ŋɔ. Ti ka o lan je o ti mali tɛma ni di boli ba tɛma ŋɔ la. Ka sunsuŋ ŋɔ yi ni o lan je ŋɔ maa ka yi ni ti zaŋ ma asiraachi maa na, ya ka ti yɛn nyɛ li zaŋ ti o? Ti yirimi do so gba yi ti lan yina ti pooya ka ti deei o daasiraachi puuni naɣim maa. Cheche m-bala bee moto m-bala ka ti yɛn kpɛhi taba? Mini kamana tiŋgbani ŋɔ Ghana zaligu di zani ni a yi ku nira ban ku e mi ni deei bia maa hali ni zuŋɔ ka n doya zaŋ yɛn bia tɔha zaŋ yɛn bia tɔha i bi yihiri bia maa polo di zuɣu n gba kamina ya ni ti ku nira. Lahiʒibu bo m-bɔŋɔ ka ninsal ku mi ni yɛlli m-bɔŋɔ ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mal o naanda. N daa yɛl a mi yɛltɔɣili kam ka a yi tum, di na mali soochi ni a bo nyintaa pahi Naawuni zuɣu. N daa bi yɛl a la. N nya ya mi bi labina yino nyin kul bala, di lan labina kpe. Dadi m mini a bin piɛligu ŋɔ, n she ka lahi yɛtɔɣa bili ŋɔ maa ka di ti wurim ma Naawuni shishi. Gballi tandaɣili din dii ŋari di kum tibili, o bi lahi wumdi yɛlimaŋli. To m puŋɔ ti lan ka ti nya ni shɛm din ŋuni o bɔri bidibwa a ni bi dɔɣi bidibga din ŋuna a maŋmaŋ ka a na zaŋ ti. Lahiʒibu bo m-bɔŋɔ ka ninsal ku mi ni yɛlli m-bɔŋɔ ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mal o naanda. Bɛmbɔŋɔ niŋ tatabo bi tu ni yi be biɛhigu puuni. Zualin diri nya. Alakali ni shee buɣili mali.